Moien, Här Frank. Jo, Dir sidd hei an der Kathedral. Et si keng Pilger hei, mee Dir waart de Moien an der Mass mat eisem Kardinol fir déi chrëschtlech Organisatiounen. Wéi gesitt Dir d'Oktav vu baussen, als ee Mann, deen an der Gesellschaft engagéiert ass an och als e Pilger haut de Moien? Bah, fir mech war dat hei, wéi fir, meen ech, all Lëtzebuerger an all Chrëst, all Katholik, war dat eppes ganz Eegenaarteges, eppes ganz Spezielles. Ech sinn iergendwéi der Meenung gewiescht, datt een, vue datt ech säit jeeher den Ausdrock huet de Kardinol-Äerzbëschof jo gebraucht fir d'Muttergottes, an där Hinsicht sinn ech absolut mat hir identesch, de Revoluzzer war, an ech hätt gemeent, et hätt een déi Kathedral och e bësselche méi op kënnt, also d'Kathedral opmaachen, fir datt déi Gleeweg hätt kënne méi no participéieren. Ech hunn e Lieserbréif un d'Wort geschriwwen, dee se net daignéiert hunn, mee mon Dieu, dat ass mer schonn des Ëfteren passéiert, wou ech gesot hunn, et soll mer ee mer soen, wat fir e Grond datt et nach gëtt, fir net d'Kierchen erëm opzemaachen. Jidde Fall, en résumé, war ech frou, datt ech iwwer mein Schwësterchen de Privileeg hat, fir dann awer dës Kathedral, dës Kathedral Laidetja, dann och d'Oktav hei hautno kënne matzëerliewen. Dir wësst, datt mir eis do mussen un d'Bestëmmunge vum Staat halen, keng gréisser Rencontre, 20 Leit dierfen am Prinzip heibannen am Raum sinn. Mir hate gehofft, datt mer kënnte fir de Weekend opmaachen. Dat schéngt am Moment nach ëmmer a Fro gestallt ze sinn an héchstwahrscheinlech net de Fall ze sinn. Wat maacht Dir e Sonndeg, wann et keng Schlussprëssessioun gëtt, wann Der doheem Oktav feiert? Jo, wat soll ech maachen? Ech kann net de ganze Mëtteg doheem sëtzen. Dach, ech, mee et ass, c'est pas la même chose. Also ech muss och do e bësschen politesch aushuelen. Ech fannen, datt déi Leit, déi mer un der Spëtzt vun dësem Land hunn, datt déi fir d'Kierch, dat hunn ech schonn an engem anere Kontext bewisen, net dee richtege Respekt hunn. An ech ginn esou wäit ze soen, datt et hei ëm eng Grondfräiheet geet, déi op eng Manéier ledéiert, touchéiert gëtt, wou ee scho bal kënnt dru gleewen, envisagéieren, fir ze soen, ma mir ginn nach op de Référé, fir eist Recht ze erkämpfen an ze erstreiden virun engem Zivilgeriicht, fir datt mer mindestens déi Schlussoktav kënne feieren, well eng Oktav Oni d'Schlussprëssessioun, jo, dat ass, dat ass net dat selwecht, c'est pas la même chose. Ech soen Iech Merci.